Ражден Михаил-иԥа Барцыц диит ԥхынҷкәын 15 921 шықәса рзы Гагра. Иара иаб актәи адунеизегьтәи аибашьра далахәын. Афашисттә Германиа Асовет Еидгыла ианақәла, Ражден Барцыц еибашьра дцоит. Иара уаҟа иааирԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы ианашьан Асовет Еидгыла Афырхаҵа ҳәа ахьӡ, инапаҿы иҭан Ленин иорден. Гагра ақалақь агәан игылоу ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны дыргәаладыршәеит афырхаҵа. Уи иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит Ражден Барцыц иԥҳа. Анаҩс Ҳараз Шьамагәуа ихьӡ зху Гагратәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит Ражден Михаил-иԥа игәаларшәара иазкыз аиԥылара. Аиԥылараҿы иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Ражден Барцыц аибашьра анцоз ҩынтә ахәрақәа шиоухьаз, аха ҩаԥхьа абџьар шьҭихуан, иара дҿырԥшыган иҩызцәа зегьы рзы. Агәаларшәара еиҳау баҟа шыҟам еиԥш, еиҳау насыԥ ыҟаӡам ажәлар ргәыблыра иаԥсахаз. Ражден Михайлович ажәлар зегьы дырҭахын, дыззымдыруаз уаҩ дыҟаӡамызт. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа школ Гагра араион иҟаларацы ара иазықәԥон Аԥсны ахақәиҭра изықәԥоз ауаа хазынақәа, ауаа дуқәа, ауаа ҟәышра ду змаз, Чамагәа Хараз иеиԥш иҟаз, Борис Кьахьыр-иԥа, Лиова Гыцба, Барцыц-ԥҳа Белла, убас еиԥш иҟаз ауаа. Ражден Михаил-иԥа, ҳара ҳааӡара, ҳара нас, ҳара ҿырԥшыгас иҳаман, ҿырԥшыгас дҳаман Ражден. Ражден Барцыц убасгьы ианашьан Абираҟ Ҟаԥшь аордени Аџьынџьтәылатәи еибашьра актәи аҩаӡара иаҵанакуаз аорденқәа ҩбеи амедалқәеи. Ишәыман, ҳдыр ҳҭахуп. Ҳара ҳазхаанугьы, ҳазхаанымгьы аибашьрақәа рҭоурых. Избан акәзар, аибашьра ахаҭа иара ажәа иаҳәоит: аибашьра, убивать друг друга. Даара ихьанҭоуп ари ажәа аҵакы. Уи шьакаҭәароуп. Уи ԥсыҭбароуп. Уи гәырҩоуп иахьа. Аха ари агәырҩагьы, ари ахьаагьы иацуп афырхаҵара, аԥсадгьыл абзиабара, зегь реиҳа ихадоу апатриотцәа анырра. Аиааира ашьҭахь Ражден Михаил-иԥа Барцыц Аԥсныҟа даныхан, аҭакԥхықәра зцыз амаҵурақәа рҿы напхгаҩыс дыҟан. Иԥсҭазаара далҵит 2002 шықәса рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.